Nah, gua kan nggak sengaja. Ah, kita juga nggak sengaja. Gua bilangin papa gue lu ya. Bilangin aja. Gigi satu weh. Set, set, set. Jalan ah. Mang, mang, mang enak. Mang, mang, mang enak. Mang, mang, mang enak. Mang. Aman. Kita nggak ngejar lagi. Met. Ngapa sih? Kayak dia, Met. Oh iya. Anjing galak. Awas, awas anjing galak. Anjing galak. Met, badan lu gede, lu lari aja. Aduh, nggak CS lu, Joy. Ah, CS lu si Blacky. Wah, badan lu yang berat. Ya, lagi lu kecil banget. Ya, Met, itu anjing yang tadi, Met. Iya. Ngapa dia naik mobil pickup? Pakai aplikasi apa, Met? Aplikasi apa sih? Gua... Aduh! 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 Met! Wah! Met, anjingnya, Met! Anjingnya! Met, wah! Met! Awas! Awas! Anjing galak! Anjing! Ada anjing galak! Wah, ada anjing galak! Awas! Aduh! Anjing! Aduh! Anjing! Anjing galak! Anjing! Jangan panggil buang kalau di sana! Joy! Joy! Met, buruan, Met! Ada anjing galak! Ada anjing galak! Anjing galak! Awas! Awas, anjing galak! Awas! Awas! Ada anjing galak! Awas! Galak! Awas! Ada anjing galak! Awas! Wah! Wah! Udah, Met, Met, sini aja, Met. No, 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 lihat. Anjingnya udah nggak ngejar kita. Jangan ngomong anjing ke sini juga dong. Oh, gitu aja pakai berasa. Joy, cendol nih. Gila lo, kita dikejar-kejar sama anjing, lu masih mikirin cendol. Astagfirullahaladzim. Bang, dua, Bang. Dua ya? Iyalah. Mono, tungguin ya. Sini aja. Sini aja. Bang, jangan lama, Bang. Aduh. Gue bilangin sama lu ya, lu tuh nggak boleh kebanyakan makan cendol. Oh, kenapa? Ntar tuanya kecil. Mending gue pernah tua, lu belum tentu. Lu mau kayak Kang Cendol, tuanya gondrong. Iya kagak lah, gondrong dikit-dikit lah. Aduh, Bang, sendotannya mana? Sendoknya mana? Kompok aja. Wah, gila lo Bang, masa di kompok? Tahu, abang demen banget kita makan santan. Iya, betul, tenang tuh. Bercanda ah. Lupa gua. Iya. Kalau susu sih saya santan. Asam urat gitu ya. Nah. Aduh. Duh, Kang Cendol banyak masalah. Deh, minum aja dah. Iya. Minum, Cuk. Yuk. Oke, Met. Segar. Udah jangan bercanda. Ahu, ahu. Minum aja. Mau rasanya kayak santan kemarin. Jadi beneran. Met. Met. Ya Allah, Met. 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 Bang. Bang, ini gimana ini, Bang? Kenapa ini, Bang? Ya kenapa? Kok nanya sama gue kenapa? Ya, kok nanya saya? Tadi habis minum cendol abang begini, Bang. Itu kan teman lu, makanya gue tanya. Habis minum cendol abang jadi begini, Bang. Loh, kok gue yang salahin? Dia kejet-kejet tuh, sakitan tali lu. Woi, orang-orang, ini cendol, cendol beracun. Tolong. Gawat nih, urusannya berapa nih? Met, ya Allah, Met. Bang, mau kemana? Ya, Bang, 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 Bang. Hah, kena lu. Lu mau kemana lu? Temen gue gimana? Daripada mati lu urusin teman lu tuh. Hah? Mati? Iya. Aduh, iya deh. Aduh, Met, Met. Met, jangan mati dong, Met. Met, aduh. Ntar si Ian nanya. Mang, Mang Jali, itu kenapa anak saya? Aduh, Met, ya Allah, Met. Met, bangun ya, Met. Sebentar, 5 menit aja, Met. Ya Allah. Hah? Met, Met. Ya. Joy, Joy. Panik lu jelek ya. Ah, lu bercanda kelewatan lu, Met. Udah serius mikirin lu. Joy, ini tuh solusi terbaik kita. Aduh, aduh, pakai ngomong solusi. Lu makan mentega aja muntah. Pakai ngomong solusi. Emang solusi apaan? Lu mau duit gak buat bayar cendol? Duit? Iya. Buat bayar cendol? Iya. Ih, gak ada. Ya. Jadi kita aman kan? Pinter juga lo. Minum lagi nih cendol. Met, Met, Met. Itu kayak anjing yang tadi ngejar kita. Bukan, anjing kan banyak. Iya. Tapi yang itu warnanya hitam, Met. Anjing warna hitam juga banyak. Iya, lu anjing hitam. Oh. Kalau yang ini? Oh, kalau yang itu yang tadi. Hah? Yang ngejar-ngejar kita? Iya. Waduh. Berarti kita harus lari dong. Ya iyalah, masih harus ngobrol, ngaco aja lu. Bro, maaf ya, lu jangan liatin gua mulu. Gua mau lari dulu ya. Kabur! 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 Joy, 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 tunggu Joy, tunggu Joy. Lu ngapa berhenti di sini? Aduh nggak kuat, capek. Met, lu mendingan milih capek ngos-ngosan apa dikejar sama tuh anjing? Lagian tuh anjing punya dendam apaan sih sama kita? Ah, punya masalah kali sama lu. Anjing, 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 anjing ini dia anjing, dia anjing yang gua dari. Ntar lu gua kunci. Aduh, Joy, lu gila banget Joy. Ngapain sih lu masuk ke dalam? Lu udah tau gua salah, pakai masuk ke dalam. Bantu angkat kong gua. Bodoh amat dah. Aduh, ya Allah, merinding banget ya Allah. Lu mau diapain? Ya Allah. Lu kemana nih tuh ke meja gue? Aduh, berisik lu. Siang. Cabut kita. Ayo. Sinyo, balikin boneka kita. Balikin, balikin, balikin. Ih, balikin, balikin, balikin boneka aku. Sini nggak? Balikin, balikin. Ambil dong, ambil dong. Iya. Siapa tuh? Aduh Joy, itu Akila sama Rati Joy. Tahu gue. Balikin, balikin. Diapain ya cucu-cucu gue? Ya elah, ayo samperin aja yuk. Ayo dah. Balikin. Ambil sendiri. Ya. Boneka kita gimana ini? Ada apaan? Itu boneka kita di atas itu. Kong, gimana sih Sinyo? Nah, minggir lu. Ini kalian berdua ngapain jauh main-main sampai kemari? Kita nggak main jauh-jauh, Kong. Itu si Sinyonya yang rebutin boneka kita. Ya udah gini aja. Sekarang lu berdua pulang. Biar urusan boneka sama Sinyo urusan Kong. Iya, Kong. Terus gimana tuh si Sinyo? Mang enak. Ambil tuh boneka di genteng. Tuh dia biang keroknya. Siapa biang kerok? Ayo. Anjing galak, anjing galak, anjing galak. Mana anjingnya? Anjing. Anjing. Gak ada anjing. Wah, berarti kalian kerjaan gua dong. Ah, lu duluan sih yang ngerjain. Ngapain itu mainannya Akila sama Ratu? Hah? Lu sangkutin di genteng. Betul, Bang. Nah, gua kan nggak sengaja. Ah, kita juga nggak sengaja. Gua bilangin papa gue lu ya. Bilangin aja. Gigi satu, men. Set, set, set. Jalan ah. Mang, mang, mang enak. Mang, mang, mang enak. Mang, mang, mang enak. Mang. Met. Ada apaan sih pakai narik-narik? Ingat, ini di rumah. Lu jangan panggil gue Joy. Kong. Kenapa? Kenapa? Udah kita lewat belakang aja. Iya, ada apaan? Kenapa gak lewat depan aja? Lewat depan ribet, ntar lu diinterogasi. Ah, oh, interogasi itu apaan sih? Aduh, otak lu gak nyampe. Ikut aja. Ayo, Joy. Gue duluan, Joy. Gue duluan, Joy. Hei, Joy, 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 Joy. Gue ningkrong lo. Ya, pohon kaktus kesiram. Astagfirullahaladzim. Lu ngapain nyiram-nyiram gue? Lu pikir muka gue pot? Mang, lagian mama ngapain lari-lari sih? Maaf, maaf. Eh Joy, ngapain berhenti mendadak?